tuag lawm. Hnub no ces tuaj mus yos zoov thiab na. Tuaj mus yos ncig luag tej nplej os, xyoo no yus tsis muaj ces yus khoom khoom tuaj mus yos. Hnab nplej zoo tiag tiag. Zoo cuag kuv cov tsaib no thiab, cov no nplej dag sav. Los nag tau peb hnub no tsis tau tuaj mus ncig lawv tej nplej os cov phooj ywg. Hnab nplej zoo tiag tiag li os lawm. Zoo li yus cov tsaib no thiab, nej saib nplej tib tuaj kaus no na. Los nag dhau nplej tuaj kaus saum, saw nplej li tiag. Nplej tuaj kaus li os cov phooj ywg. Nws twb yuav ntsuab li. Nplej tuaj kaus li os, txhua txhua qhov li ho ne. Tsis yog lam hais ua si os, nplej tuaj kaus lawm tiag ho, tej no nplej tuaj kaus tag li os ne. Lawv pes vog li no xwb. Tos Hmoob Xeev Khuam pheej cog cov no na. Cov no yog cov nplej xam nws, nws plhaub tuab tuab los yog ua cas nws laj tau tuaj kaus os. Tab sis cov nplej dawb no sis tuaj kaus zom zaws lawm. Kaus dawb vog ne. Cov hnab nplej dawb xwb, lawv ua cov nplej dawb no ces tuaj kaus no li tiag. Los nag dhau los nag tau no ib tog hli no twb yuav luag ib hlis. Nplej tuaj kaus kiag tib tau hlais twb tuaj kaus lawm cov phooj ywg. Kaus dawb pes vog xwb. Hais seb mas ntuj los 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 nag ces, yog nplej tuaj kaus tag os, tshuav cov nplej txaij no, cov no mas zoo nkaus qhov hnab txuam heev nws kuj tsis tuaj thiab lauj ne. Qhov hnab txuam heev nws tsis tuaj hos. Cov nplej dawb ces txhua txhua res li os, tuaj tag li os. Res no yog nplej txaij nyuam qhuav pom res no thiab tuaj. Ho dua li ces, ua yuav hnab nplej zoo heev, hnab nplej siab tiag tiag li os. Nplej ces tsuas zoo li no xwb ntag, xyoo no mas pom lawv quav tawv xwb. Hnab nplej zoo tiag tiag cov phooj ywg. Hnab nplej loj loj ntev ntev cuag kuv cov tsaib no xwb. Xyoo no yus tsis ua cas yuav ntshaw luaj li os. Pom kiag lawm cov nplej mas yus ntshaw tiag tiag li os. Ntshaw tshaj plaws li os. Pom kiag mas ntshaw tiag tiag tsis yog dag os, ntshaw lawv tej nplej heev os. Nplej zoo tiag tiag li os thaj tsam no na. Nplej zoo heev li os. Nplej zoo tiag tiag li os, tsis yog dag na. Quav ntsuas zoo li no ces nplej yeej zoo xwb. Rau qhov tsaib no yus cog ces yus cov quav ntsuas zoo ces nplej ces hais hwv cuag li no xwb. Nyob rau teb chaws Nyab Laj os, hnub no nyuam qhuav kaj ntuj. Thaum tos lees no nyuam qhuav kaj ntuj xwb na. Nyuam qhuav kaj ntuj dog dig ze no ces nyuam qhuav pom zej pom zos dog dig li nej pom no xwb. Zej zog nyob puag pem no na. Ze no ces txawm nyuam qhuav pom zej pom zos dog dig no xwb os, nag hmo ces yeej tsis pom li. Yav no ces yog yav tos lees lawm os. Tuaj mus yos, tsis paub tias nej sim saib saib mas. No, lawv cog ub cog no cog taum ub si taum zoo kiag tab tsis tshua zoo heev thiab, zoo thiab mas zoo zoo tab sis mas tsis tshua hlav ntau tsis huam. Zoo tab ho tsis huam, nplooj yeej mos nyoos. Nej sim saib seb. Tej no lawv hlais tag li thiab os, tab sis ua cas tsau lwj tas li a. Ua nplej lwj tag li os cov no na. Cuag quav ntawv ib yam qhov nag hmo peb pom xwb os. Nyob no ces nyob rau sab toj siab os na. Nyob rau sab toj siab os. Es nej leej twg hais tias no xav tuaj mus saib rau peb sab toj siab no thiab no ces tuaj thiab na. Cov nplej no ziab zom pes zaws li nej pom no tab sis mas ntuj los nag dhau ntshe lwj tag. Cov phooj ywg, pab khuv xim heev, lub teb chaws Nyab Laj no ces yeej ib txwm hlais nplej tsau nag li no xwb na. Ziab ces ua pawg lug li nej pom no xwb tiag. Ua pawg lug li nej pom no xwb os. Los nag dhau ces nplej twb dub tag, tsis thooj li teb chaws Nyab Laj li. Teb chaws Nyab Laj ces zoo li zoo. Ua tsis yog teb chaws Nplog na. Zoo li zoo tshav li tshav ntuj, ziab nplej tau, nplej tshiab khiv xwb, teb chaws Nyab Laj no ces nplej ces nphob xuav cuag nkaus nplej laus xwb na. Cov zoo no ces koj ntaus coj pais noj ces tsis ntev ces tshwm kab li ntag. Cov nplej thooj no na, cov tso nag lwj ntxaws no na. Ho nyob peb teb chaws Nplog mas tau nws tsis tshua lwj los vim yog cov nplej uas peb hlais tau tshiab tshiab xwb, nws thiaj tsis tshua tshwm kab na. Hnub no lub ntuj ka lawm os, kho siab zim xwb cov phooj ywg. Cov nplej no mas zoo zoo li lawm. Ntawm peb teb chaws no ces txawm muaj hav tsawb npog luas li nej pom no thiab. Ces nyob rau sab tim no zoo nkaus pom ib kab tauj pob no kuj loj kawg kiag li thiab. Kab no yog tauj pob tsis yog nrau kev na. Xyoo no tauj pob loj tiag tiag li lawm os. Sab tauj pob no tim yawm txiv Nom Roob lawv lub, lub xa nas sub yog, lub xa nas nyob kiag ntawm no xwb twb tseem pom lem loog lem loog lem loog lem loog tid. Sab no ces mus kiag rau pem tom peb teb yom. Peb txoj qub kev thaum ub xyov dua tog twg. Mus saum no los xyov yog mus lub hav nram no. Zoo nkaus mus qhov no saud sub mus ntawm lub kwj ha me me es lub me nyuam npoo roob no na. Teb chaws no mas ka ntuj li no ces twb yog ka kawg kiag li, twb zoo siab tshaj plaws li na. Lub roob no ces yog lub roob Phu Tam nyob teb chaws Nyab Laj, lub teb chaws lub es lawv cav cav tias niam nkauj ntsuab nrog nab kuj los ua ib lub tsev rau tim no thiab no na. No na, tauj pob pes nphau xyoo no mas phem tshaj plaws li na. Nej sim muab saib kiag tej no seb mas. Tauj pob pes nphau ces phem li phem no xwb. No ces roob Phu Tam los xyov ua cas, Phauj Tam lawv pheej hu li ntawd ntshe Phu Tam no ho. Twb muaj ib thaj nplej nyob no thiab fab fab no thaj no no ntsia na. Nkaus tsis dob li na, los xyov yog dob tsis yeej li fab dhau. Lawv kuj cog tau quav ntsuas zoo mus nyoos li nej pom no thiab na cov phooj ywg na. Quav ntsuas ces zoo mus nyoos xwb. Tom nplej zoo zoo na, hlais tas quav nplej tseem zoo li no ces nplej yeej zoo lawm. Nplej mas hnab zoo tshaj plaws li os cov phooj ywg sawv daws. Tab sis lub ntuj los nag dhau ces txog qhov twg los pom kaus nplej, txog qhov twg los pom kaus nplej xwb nej puas pom na. Nplej lwj nplej tuaj kaus tag li. Los nag teb chaws Nyab Laj no los nag cov nplej sawv ntsug no los tseem lwj thiab ces xyov tsis pom qab hais li ub. Txoj kev peb tuaj tuaj pem no tuaj, tuaj deb kawg kiag mam li tuaj txog, tuaj txog ces twb sab sab yus lawm thiab, tseem txhawj qhov tias yuav mus seb yuav mus li cas thiaj mus txog na. Rau qhov nce toj dhau xwb yuav pais li cas thiaj li mus txog pog pem yus lub tsev dua. Tuaj pog pem tej no tuaj, tuaj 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 li no mam ho nqis pog saud los rau qhov ntawm no na. Ces tsis paub hais tias pog tim no tuaj na, sab tiag tiag li. Tej no lawv tej tshav nyuj, tshav nyuj tshav twm na, Hmoob Nyab Laj tej tshav nyuj tshav twm na. Nej xav paub tias lub teb chaws Nyab Laj thooj li cas ces nej kuj caum kuv saib os, kuv nyob rau sab Ngiam na. Sab Ngiam no mas, sab Ngiam no kuj yog ib sab kws pos huab tsaus nti xwb thiab.